A vidi koji nam se babao. Ajme, vrti mi se u glavi. Naglo sam se ustala. Ništa strašno. Kako ljepotica, jel da? Kao djeluje jako ona ozbiljno. I ona je šefica. Nego ko drugi. Ja sam gazdarica. Mislim, osim mame. Jel' tak, Eva? A to biti mila faca. To biti nježna facica. No me neće goli faca. Te žute oči čine i izgledaju kod su zločesti, a nisu. Baš u veliki mali. Razmaženi jesmo, ali nismo zločesti. Nele, na mamu. Na svoju mamu smo te pini skroz. Mamini mičeki. Vidi kak sam lepa. Jako sam lepa. Vidi. Ne znam kakva je žva. Čupava. Je. Ona stane još ima mjesta puno i ne vidi puno ona. Sam ja mala mica. Kaj to imam? Žnirko vidi dole. Evo ti žnirko, evo. Žnirko je na kameri, mama. Ima žnirko, žnirko. Joj! Isuse Bože! Dlake, fuj. Evo, maknula sam. Zato što nije duža. Evo, fuj, dlake ovo ima, da znam. Moramo očistiti te dlake. Slatko moja. Evo mi moja. Najljepša mičica na svijetu. Njezna mala mica. A opet je vatrena. Nije metko kuvala. Ljepočića, ljepočića. Nekad imam žutu minutu, reći. Pravo žensko. Pravo sam žensko. Sam nisam zna. Vidi tu šapu. Koliko dlake. Pomaknem, moram se umivati. Jako sam uredna, mislim. Kužite. Mama nije usisala. Gazdelica. O? Što? Ptica? Ptica. Mama ptica. Si vidjela? Ptičica je bila vani. Sva sreća da ju nije lovila. Ne je lovitić. Si čula?